Nk'uwowe ejo birashitse, uravyutse usanzwe wabaye umukobwa, ni cya kintu ca mbere wokora? Eh? Ni cya kintu ca mbere wokora usanze wabaye umukobwa? Sha. Gicambi beach. Asha, umuslay direct. Merci, fast. Hello guys, ni bon, murameze neza, jemeze bien cyane gose. Rero simbanje kingira ndababwira ubwo mumenye ko toke toke y'uno munsi ni show utayiraba sinzi. Tugende tugende. Bite? Sawa. Ni sawa. Ni sawa. Ni sawa? Ni sawa. Witwa nde? Ah, nje nitwa Big Killer. Giant. Olivier Nyishuyimana. Nitwa Karen. Nitwa Ndayishima Herve. Yishikaramu. Hama Karen, wowe ukoresha brosse à dents imwe n'umusheri wawe? Yo, yareka. Eh? Si. Ariko ari brosse agacagwa nawe brosse ukayi. Ya akantu muca mwongezamo utu etincelle twinjira. Twarabaye umugore n'umugabo. Muga mugikundana ntiwovyemera? Eh, Kubera iki? Kandi musomana. Deja urumva hariho amata yanje rero ca twara ahandi hantu mu nyuma. Nene ni musomana nyuma mu partage. Donc na brosse birashoboka. Eh, Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Hagati yo kucamwo umusheri wawe hamwe no kubesha umugenzi wawe, wowe wotora ukora iki muri ivyo bibiri? Ah, guca inyuma umusheri wanje. Canje sinoca inyuma umusheri wanje bro. Wobesha best? Ivyo. Sha. Burya nta muntu aba avugisha ukuri, nomubesha ahubwo. Umuhungu w'umurundi ntacitinga ico ntikibaho. Rero nokwemera guhesha umumerame wanje. Kandi tuba dusanzwe tubeshanya rero. Nk'uwowe ejo birashitse, uravyutse usanzwe wabaye umukobwa, ni cya kintu ca mbere wokora? Eh? Ni cya kintu ca mbere wokora usanze wabaye umukobwa? Sha. Gicambi beach. Asha, umuslay direct. Merci, fast. Muga nk'ikintu co gupisa mw'ibarabara nyene. Utarinze kwifata ngo winyegeze. Ico kintu vraiment barakiturusha kabisa. Nawe uti ntogakora Ico kintu noherako nyene nkumva iyo swing nyene imeze. Cha no testinga nyine kugenda kuba mu manse no ba. No ca nugurura audio yakanguka hanyuma nkaca ngenda gusenga. Ati Mana nsubiza ubuhungu bwanje. Kubera iki? Ndacha kumindura kwanza. Peace out. Yeah. Peace out. Peace out. Peace out. Yeah.